Telegiornali in sardu bintiduus de su mese Idas de su duamilla e cuindixi. Alcoa, sindacaus e traballadoris in Roma. Traballadoris e sindacaus de s'Alcoa oi in Roma in deretura de su Ministèriu de Crescimentu Econòmicu. A is secretarias de is sindacaus regionalis e natzionalis ddas at cunvocadas a is tres in bia Molise in sa seu de su Mise su ministru Federica Guidi. A s'atòbiu po fueddai de is cunditzionis riguardu a s'energia at a partetzipai finas su presidenti de sa Giunta regionali Frantziscu Pigliaru. In Roma, in prus de is delegadas sindacalis, ddu at puru una cincuantena de traballadoris de su stabilimentu de Portuvesme chi erisera merì si funt imbarcaus in una navi Tirrenia e oi ant a manifestai asuta 'e su Ministeriu. Cronaca de Caruluforti, Imbriagu at arropau a sa mulleri e dd'at acabada a ferrus in burtzus po abusu in famìlia. Antoni Mura, mecànicu de trintacinc'annus, su fatu est acontèssiu in Caruluforti, innui is carabineris ant arriciu una pedida de agiudu de una fèmina chi at telefonau narendi de ai tentu fueddus cun su maridu e chi a pustis dd'at arropada anante sa discoteca Marlin. Sa fèmina at finas decrarau a is carabineris chi no fiat sa primu borta chi su maridu nd'abusat. Is militaris lòmpius a sa domu ant agatau a s'òmini drommiu, ndi dd'ant scidau e acumpangiau in caserma, innui dd'ant decrarau arrestau po abusu in famìlia, corpus, ingiùrias e minetas. Sclerosi multipla, dinai po is chi ndi sunfrint. Bia lìbera de sa Càmera a un'òrdini de sa dì de su PD, chini proponit a su Guvernu de avalorai s'oportunidadi de ndi bogai mesuras finantziàrias puru chi assegurint a su sistema sanitàriu sardu de podi acarai sa cura cara meda de sa sclerosi mùltipla. Su documentu dd'ant presentau is deputaus Romina Mura e Manueli Cani. De custa patologia ndi sunfrint prus che atru is fèminas e is giovuneddus, cun unu gastu a su chi si sumat sa diabeta, sa tiroidite e sa celiachia, àteras maladias lègias chi in Sardigna funt spartzinadas meda prus che in s'arrestu 'e su mundu. Su guvernu, si ligit in s'òrdini de sa dì, nd'at a depi bogai mesuras e programas spetzìficus inderetaus a assegurai una calidadi de vida bona a dònnia fèmina malàdia de sclerosi multipla, bistu chi su mali tenit unus cantu efetus fìsicus, psicològicus, sotzialis e econòmicus chi ndi sinnant s'esistèntzia. Binus sardus premiaus in su Vite Ais. Tresi binus de su Sulcis premiaus de Vite Ais, sa ghia noa a is binus cuncordada de s'Assòtziu Italianu Sommelier e presentada in Casteddu. Is cuàturu bides ddas ant assinnadas a Barrua duamillaedoxi de s'Agricola Punica, a su Carignanu Sulcis Gavino a Reserva duamillaeundixi de Mesa, a su Carignanu Terre Brune de su duamillaeundixi de su Magasinu de Santadi. Is binus premiaus de Vite Ais duamillaesexi funt noi in totu. Mauru Scarteddu, pintori de su logu. Funt unus cantus annus chi Mauru Scarteddu aparat su traballu suu in is Tre Ventanas de Carbònia. Paesàgius, caras, matas e frutus, bisuras de vida chi si contant de sa stima sua po su logu innui bivit. Mastru Scarteddu funt prus de cincuant'annus chi pintat, Tambeni piciocheddu atobiat a Vittoriu Maccioni e a is àterus artistas de su grupu Asac, de is chi arricit punna po amprai sa circa artìstica sua. Aligi Sassu intre is mannus de s'ìsula a dd'animai a sighi cun s'arti e chi po issu scriit una presentada po una mosta in Casteddu in su millinoixentusotantases. S'obra de Scarteddu at abarrai aparada in s'intrada de su tzentru cumertziali finas a su trintunu de su mese 'e Idas.